Kardom donmarli, neli Sipson Hanse, APHLC Diphu LAC Secretary. Pini neli APHLC aphan kroi raprap, ning chethe raprap, akorte ingjir atum through message lapen call setame nangkarju atum dopik. Pining 2025 ahut inut banghini a leaders pu kehokpon atum abang asong kaprek dunjoi lapen kopine party form det, lasi laso aputhak abang kosonlo, APHLC a leader atum kacheton tema pu lahai hui alam setame nangkarjupon dolo. Lasi neli kechengsi kaningje kangtung abang ke lalo, APHLC asong le kaparjap lake ilitum J I Kathar sir, APHLC ameiphu alangli kethan ateng pen, Sixth Schedule aron ateng pen, non-tribal a voter list Karbi Anglong Autonomous Council along pen ingthan thai nangji la isi lo. Lapen second abang ke non-tribal atum illegal land patta mate longle patta dak Karbi Anglong Autonomous Council along kelonglo, la setame cancel thai nangji hini lo. Lapen third abang ke trading license non-tribal aphan kipi do-an setame ilitum labang ke cancel thai nangji, kethom lo. Lapen phli abang ke akethenei, ilitum kadokave Karbi arat akar-i-nei Article 244A mate Autonomous State abang ilitum palong nangji pu akemang pensi APHLC a party abang ke amahang nangpatheklo, lapen itum dak Karbi Anglong along ningkan throk kechok pamelo. Lasi non laso ningkan throk a journey along APHLC asong klemrap-et angbong pen akimi monit setame vangbomlo, laso movement along neli setame non-tribal voter list kangthan along abang ke dunji. Neli setame non-tribal trading license kangthan along ke dunji. Neli setame non-tribal alongle patta ka cancel along ke neta cherapponji pu akamatha kedo arat det atum an abang ke APHLC asong along vangsi nangchepa-oklo, lapen jakong horang setame nangpilo. Lason apor un ahut inut banghini atum abang ke kaprek akamatha pen kevang atum setame do party along. Hala puson amonit atum abang ke a picture abang mate araje binong abang ke nangklangbomlo. Real picture pupu hedi, apor dam-ong a picture abang nangklang-onglo. Lasi halason amonit atum ke damdede setame party aphan thangta nahok ave. Athe kengset lapen ahokpet kamatha atum alongsi rat det ke dothipji. Ningkan isi hini APHLC asong along nangdodun pen methang ale apharman, election kethordun longji apharman, lapen prekjam prekjam avarsai kacho-enji apharman si APHLC asong along inut banghini a leader atum abang ke kacheparjan pen nangdunlo. Nelitum setame chini, setame apor arni si labang itum rat det setame thekphrongpo ajoine. Lapen khei alam dokok apotsi lason nangli ke lapu halason pu chipupe pin pen klemrap-et nang Karbi, itum Karbi det lapen inglong aso det pu ajoksi itum pu-an arni pen abang klemrap-et darap-et bomlo. Setame aphi thu abang ke mo pen neli kipu alam, komatne abang ke a interest kaprek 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 pensi laso asong along nangchepa-ok-onlo. Komatne abang ke election kethorji apharman, APHLC asong election haidet pulo tangte neta reng unpo, neta pine varsai long unpo pu akemang pen. Komatne abang ke neta APHLC asong haidetlo pu tangte contract akethe kethe long unpo. Komatne abang ke neta election laso party APHLC along dun pen ticket chepalong pen election chepahai unpo. Lason prekjam prekjam interest pen kevang atum dolo. Setame alanglitum setame chini nangji apotlo, APHLC lake not only a political party, setame lake isi movement a party pena. Lasi kehai abang ke apor abang ke jerso ke nangchotlo. Non ningkan throk lenglo, lapen kehai anasi pangno bomlo. 2 lakhs plus etlo non an APHLC aphan aning achethe, lapen APHLC atum klem thekji pu aning achethe arat atum lakh ni sose inglong aso itum Karbi atum APHLC aphan ning chethe pen angthek ke nangpaklang etlo. Lapuson apor un ahut komatne abang ke kachingtang un-e, kachonghong un-e pen ajok, ahem akesung pen ajok, Lapen mo pen neli kethan a-interest prekjam prekjam pensi kevangpo. Komane abangke dak ticket pine longle jimeme ason do ning achethe avelo putangte lake katbompo lake. Katpo. Pen komane abangke tangka aphansi kevang chot putangte komane asong atum a-party atum abang tangka offer lo putangte lake katpo lake. Sitame lahaihui pen le APHLC asong kangdukji lapu kali. APHLC along kecheng pen karjap atum pini an sitame J.I. Kathar sir keja alongsi arjap thiplang. Athe lake methang ale aphan chot kali APHLC party lake. Itum khei det longri alam do. APHLC asong abangke rat alongsi kaike sitame dothiplo. Lapen non kevangjilang election sitame rat atum nangdodun thiplo putangte lake itum Karbi Anglong along contract a-bill kelongle pen chenglok, lapen TET kepass tang atum sitame appointment kelongle pen chenglok, lapen ilitum kaike sitame job opportunity pu abang non Karbi Anglong Autonomous Council along abangke chethanlo putangte therak thu tame melo, job advertisement keklang ahut sitame sarcastic way pen monit atum arjudundun. Laso post particular aputhak ke ko-anlo tangka nangpo pu di. Sitame to holan ke neli thang kipu damji kenang ta avelo, neli pu ta pupelo. Sitame APHLC once government council along vanglo pulo tangte nelitum akamatha abang lapulo. Any advertisement neklang pusitame lake purely potential ko-ansi candidate atum kethek ma, exam dopo, transparency lake maintain po. Lasonsi hula kidukpik ahem pen kevang atum sitame, tangka seka isi ave atum sitame voreng avarsai abangke lake longpo. Lapusonsi rong along sitame kethek talented atum do. Halason atum aphan sitame opportunity mate halaso talent kangthor-unji aphan ke nelitum APHLC pen ke non pen sitame isi a-vision mate kachechar pon, nelitum keklem ponji aphan abangke nelitum matha ponlo. Tame non abangke varsai si kenang. Election haihedet lang masi non amat abangke nelitum klem pon thekthedetlo, jakong avedet lang. Lasi hala inut banghini atum abangke party pen kedam, party pen kache-o, labangke non election nangkelepo, non chiklo jon phli pho vetlo. Si lason apor ahut abangke APHLC aphan aning achethe arat atum sitame manghudun nangne, kenam kejor apirthe apot jo. Komane atum chejor unpo, komane atum nam unpo. Tangka ke-ong a-party atum abang la bill pi un-e, contract a-bill pi un-e, appointment pi thekthe sorkar atum abangke tangka do-olo ke diar redeng long. The rat along tangka paleledetlo ke. Halason atum ke nampo. Lasi hala kachejor atum abang dal dodundet putangte lake non ningkan another 5 years, 5 years, 5 years sitame lake rat atum kesung unbompo, tangka avebompo, dukbompo, longle phelang nangchejor nangbompo itum Karbi Anglong along. Lasi hala long term planning aphansi matha nangji, long term development aphan. Non pini lakh pho throk lakh kep ingkoi dopo, lake tangka jutkokpo. Sitame ilitum akhei security nangji pulotangte longle phelang, job opportunity equal nangpo, lalo putangte ilitum akhei abangke paphrang un thekpo. Business do-an sitame ilitum inglong aso lapen Karbi atum cheklem long thailo putangte ilitum methang alongsi economy abangke circulate po. Lalo putangte itum akhei paphrang un thekpo, ingtang kringpo. Lasi non chiklo jon phli pho dolang election nangkeleji aphan. Halaso election lake ilitum, ili first time voters atum aphan choningri ingtung. Emethang border along apran kedam, ilitum akhei nokbe atum apharman dedicate pen national party do-an reject si, ilitum regional party, emethang ladak Karbi Anglong pen amahang kepathekvek a-party, regional party aphan ilitum jakong horang pidun pen, border protection pen chenglok, ilitum a-job a-security pen chenglok, ilitum a-business a-security pen chenglok, ilitum angton kevangji regional party APHLC aphan vote pidun pen ilitum pahailo pulotangte, ilitum akhei apharman kachelar dovekji lake. Te nanglitum an sitame laso alam abang matha hornon. Ilitum akemang abangke prapjin pen kapachunji aphan nanglitum jakong horang nangpidun bomnon lapen kemang huhidetji aphansi neli ahin pen nanglitum aphan pachini ponlo lapen ning thelo, neli paningve laso alam matha pen nanglitum sitame klar ponpo. Athe election aporlo pulotangte kachejor kachenam ke lake paklang vekpo. Komane kamatha kelele, kamatha kangduk atum abang ke lake dunpo, pu vangthupo, lapuson lo rotation lason kedobompo. Tame kapangthekne abang ke lake APHLC along leader atum lake pengvet si kaike sitame dover, lapen ilitum akemang chunche tik ke lake APHLC asong ke komantu ne sitame akrong kaprek kaprek soi jami abang ke avelo, rat atum sitame ning theklong melo, athe itum akhei alam do, longri alam do, lasi la chunche tik abang ke ilitum ke epengvet, itum methang Karbi chot kalisi, inglong aso atum an sitame epengvet nangdodunbomlo, lapen kevangji apharman abang ke itum Karbi Anglong APHLC pen ajoksi paklar ponpo, lapen pachingthur ponpo, lapen itum akemang non-tribal voter list kangthan pen chenglok, non-tribal trading license kangthan pen chenglok, non-tribal land patta ka-cancel pen chenglok, pen border protection, lapen ilitum autonomous state kepalongji an sitame APHLC asong pen nelitum akemang ta dopon-etlo, lapen klem na klem pon vekpo. La ning theklong pensi ilitum APHLC asong aphan cherapdun nangpo, lapen ning kethe abang dolo pulo tangte ilitum ke-un-e ason thangnat ta ave. Nanglitum ning theklong-ot, te non BJP atum kerempo aporlo, lasi itum APHLC asong along kedo-an atum sitame ingtangkring pen kedo pen, lapen lahaihui alam along kamanghundedetji aphansi neli ahin pen pachini ponlo. Kardom.